úrslita velunarsæta á einstökum áhaldum. Hérna sjáum við Laufeyju Birnu Jónsdóttur úr Gróttu, ung og mjög efnileg fimleika stúlka. Og gaman að segja frá því að móður hennar einmitt Ásdís Pétursdóttir sem var lengi okkar landsliðsþjálfari, hvenna megin. Laufey gerir þetta lauflétt inn á gólfinu. Skipti splittstökk, skipti spíkatstökk. Mikil vinna fyrir svona unga iðkendur að vera að bæta sig í stökkseríum og líka vera að vinna mikið í danshlutanum. Þetta hörku vinna. Já. Svo samvinna þjálfara og keppenda að finna út stíl fyrir hvern og einn og reyna að láta þetta allt flæða vel saman. Mér líst vel á stúlkurnar hérna í unglingaflokkum þar sem við höfum séð að þeim á slánni og í gólfæðingunum að veri virkilega að leggja í listfengið. Og mikil fimmleika hefðina út á Seltjarnarnesi. Það þessum fótfæðu fimmleika félögum. Já, ég veit að þeim félögum, sko, þetta það félag sem fólk fyrstu fimmleikagrifinu. Já. Og þá var hlaupið svona á hlið í gamla handbóltasalnum þeirra og inn í nýtt grifjusvæði.